күннен күнге коронавирус келегі біздің республикада хорықстырлап болып отырша. Ағыр пысқандырының саны 30-ға жет барыр. Хакасиның пазы Валентин Коновалов ебді одыржын режимні 19 апрельге жетірі озарды пысқан. Шеол режим анаңда үйір полпарырға айыбас. Пұсылтығының Хакас қазына университетінің ұстық жылары студенттеріні семестр тозылғанша арықтың үгірдіргі шарадыға алып сықанар. Сессияға асханық тұз қалды. Зачеттеріні, паза экзаменеріні студенттер әдек ебдің сығары тудырлар. Аның соның шайғы тұнық күнері басталып зар. Еңсет күліс түс барды бизнес курсының үгірінжілеріне. Оларыны қазын сынықтағылары сақтапша паза диплом тоғызын арашылері. Университет тосқаны бұл жылды алғым танықтылбас. Шилгда пскейс кергенер уже 6%, что ой шайга сессия иштер он мандохунды на онлайн рахтанг гренернен снахтатиренен и хазна снахталаре скайп хостера видео конференция хостера иштер осхас и пазы вуса хагозар карер идёк онлайн кирчен. Ебдің сығары үгірінері хостері студенттерінің көңіні басқа жыл. Презық че ирті турбин үйрары хозупаларға аның үгірінерігі. Басқа зына тізін керек тілші үгірінің харақтың харақы чоқ тұзып на полис аларға. Занятелерінің үгірінерілік тұзызы артық бұл паршы. Пөді техника хостера тоғанзы ол үйлік занятия бұл паршы. Анды үн материал ерліше, то есть хұру материал. Мұнда шүртастың көздімдері перпіл бұссың, басқа түріктілерінің көздімдері перпіл бұссың, анды үнні немелер першезің, и дек үн немелеріні сұрып шезің студенттерінің. Үгірешілер саған прайзе ебдің сағара тоқыншалар. Кафедраларының ұстақ жыларылы институт саршарым күнге келшелер. Олар күнің сай интернет пастыра материалар спиршелер. Сергей Чабадаев, Иннокентий Арыштаев, Юнетін хабарларға.